BBC Pidgin audience, we dey live from the Federal High Court here for Abuja, where security presence don full ground brekete. For the court area, security don tight across the court area as the trial of Nnamdi Kanu, the proscribed leader of IPOB, go resume today for the Federal High Court for Nigerian capital, Abuja. Security don beef up in every area around the court. Sake of also, if you major street, strategic location for the capital, security don beef up around the area. Today, by 9 o'clock, the courtrooms go open and the trial of Nnamdi Kanu go resume. But now we dey give una situation report as to wetin dey happen for ground for here. We know say on the 26th of July, the trial suppose resume, but sake of say the prosecution lawyer, that's in the government lawyer, no bring Kanu enter court, the case be no go on. And today, many persons dey watch, dey look whether Kanu go enter court this morning. Na sake of that, you see say security plenty brekete for everywhere. Strategic locations for Abuja, security also dey. You see say now, you see say different traffic don dey build up for around this area for the court axis for Nigerian capital. So today, expectations dey high. The security people dey really tensed. Dem dey check, make sure say dem check people well well before they go in, and those wey no get accreditation, dem no dey allow them go in. Plenty drama, plenty, plenty, plenty drama go happen for here today. Sake of say even those wey dey work around the area no fit gain access into the premises, into the area, sake of say dem no get ID card or dem no get anything to identify them. But for many Nigerians, una go dey wonder wetin una go dey expect today. So make I take una back to wetin been happen last time. Last time when this trial suppose resume on the 26th of July, Nnamdi Kanu bin no show, and that thing been really, really make the lawyer and also many supporters of Nnamdi Kanu to ask wetin happen. E dey well? Why dem no bring am? But the truth be say e no dey clear whether Nnamdi Kanu go enter court today, but we know for sure say the Nigerian government don amend charges against Nnamdi Kanu, and even the lawyer on the 26th of July bin also don send application say make dem comot Nnamdi Kanu from the DSS hand, make dem carry am come the correctional center wey we know say as prison, so that dem go get access to am, since dem say dem no fit get access to am. So basically, wetin we go dey see today be say for inside court, we go see supporters, some southeastern leaders go dey inside the court. We also go know say some supporters of Nnamdi Kanu go dey inside the court. The lawyer don talk say dem go get about 50 lawyers to represent am. We don't know how many of them go come the court today, but we know say lawyers go represent am for court today. And then a bit of drama wey happen last time fit happen because some people go wan push themselves enter. If im supporters enter street, dem fit face face off from the police, sake of say police don put together people wey go maintain peace and order for that area, and dem say dem no want make people litter around the area. No supporters go do anything, but if im supporters come, we fit see say dem go get a bit of clash with the security. And so make we take una go through the cases wetin don happen since 2015, where Nnamdi Kanu trial start, how in 2017 dem grant am bail, where im come japa from Nigeria and dem no find am again o, until if this trial start today, this na the 4 years after im comot for the country where the trial go resume. And so make na wetin go dey happen for here this morning. Nigerians dey wait, everybody dey wait to see whether im go appear for court. If e no appear for court, e go raise some concern for im lawyers, since dem say, many of them say, the lawyers say dem never fit reach am well, and dem dey feel say make dem put am for correctional center where dem go get access to am. So basically, we dey the Federal High Court gate, just away from the gate of the Federal High Court. Na we dey bring una this tori wey dey happen, and we dey here. If you dey just dey watch us, this na BBC Pidgin live broadcast from the Federal High Court, Abuja, where we go dey bring una all the tori on top Nnamdi Kanu trial today. And so if you just dey watch us, this na BBC Pidgin live broadcast from the Federal High Court. Wetin we know so far be say the detained leader of the proscribed Indigenous People of Biafra, IPOB, Nnamdi Kanu, go dey expected in court today, and e go dey face im trial. And we know say the Nigerian government don sama am with charges on alleged act of terrorism and treasonable felony. For the last hearing, I bin don talk say the federal government bin carry several charges come court against the IPOB leader, but ahead of today trial, government don amend some of the charges. Also, we tell una say before in June, we know say the Attorney General of the Federation bin comot say when dem catch am, dem bin comot say and dem don find am, and then dem find am from one African country. Im people say na from Kenya, but the Kenya government don say no, say no be from Kenya dem find am. And since then, e don reach almost 18 weeks wey e don dey government custody, where to face this trial. So na very landmark trial for Nigeria. The case wey dem dey charge am against na very serious case for the country, and therefore many people dey focus and dey look am well well to see how this trial go carry waka. So na wetin go happen today for the Federal High Court for the Nigerian capital be this. So if you dey look, make we take una a bit go where the police people dey, the security people dey, you go see say dem don dey scrutinize people very well. Dem don dey make sure say people no just enter the place anyhow. So na very tight security dey ground, very, very tight security. If you look, you see say even their vans dey everywhere. Security people wey dey come work today, dem gatz face some serious traffic jam sake of the road wey dem block for every part of the city. So na wetin dey ground for the Federal High Court be this. Expectations dey high. Expectations dey high. Supporters dey look out for wetin go fit happen. The government say dem don prepare and dem don get everything ready to prepare for the trial. So we go dey see how the trial go kick off. BBC Pidgin reporter also go dey inside the court, dey bring una all the tori wey dey inside court. And me, I go dey outside here to tell una all the drama and the mende mende wey go dey happen outside, and to make sure say we educate and inform una exactly on top wetin dey happen on top Nnamdi Kanu trial for the Nigerian capital, Abuja. Ụgbọala dị ka ụgbọala onye uwe ojii ọkwa ya gbagokwa. Maka ile anya sị na o nwere Okay, if you just dey watch us, this na the BBC Pidgin live broadcast from the Nigerian capital, Abuja. Any moment from now, the courtrooms go dey open for the trial of Nnamdi Kanu. Many Nigerians dey watch wetin go happen. So make we go through a bit of the charges wey dem don amend, wey the government go bring come court today. We know say dem don also say Kanu dey allegedly dey use im radio broadcast from London, where e boast to separate Southeast and South-South and some part of Kogi and Benue State from Nigeria to form Biafra land. We also know say Kanu dey say dey use im radio broadcast from London dey abuse Nigerian President Muhammadu Buhari, where im call the president pedophile, terrorist and idiot and embodiment of evil. We know say dem dey hold am on top case, on top say im allegedly import radio transmitter wey be Tram 550L, wey e hide inside container go keep for Ihiala, Anambra State. So some of these cases and these charges na wetin dem dey hold am for be that. And so from here we go know wetin, from this moment, any moment from now, the court go resume and we go know wetin dey happen for inside court and how the trial go shape up inside court.